Karlı bölgelerde yaşayan insanların kendine özgü bir yaşam tarzı vardır. Bu gördüğümüz adam ise boş tepsileri alıp suyla doldurduktan sonra kampın dışına koyuyor. Ertesi gün kontrol ettiğinde haliyle tepsilerin donmuş karla dolu olduğunu görüyor. Daha sonra tepsilerdeki tüm plakaları tek tek çıkarıyor. Sanki kafasında tasarlamışçasına her plakayı kendine özgü bir şekilde birleştirerek muhteşem bir yapı yaratıyor. Hatta bazı plakaları da iki parçaya bölmüş. Bu kadar çaba harcadıktan sonra bu kar plakalarından büyük, sağlam bir kutu yapıyor. Sebze ve meyveleri kutunun içine yerleştiriyor. Karlı kabın içinde birkaç gün taze ve hasarsız kalmalarını sağlıyor. 2 gün sonra aynı işlemi tekrar yapıyor. Bu gerçekten muhteşem bir olay.